Mbica ici nĩ aikari a Ngomeni ward ya Juda kaunti ya Mombatha kuria magomeirwo nĩ mũiyũro wa maĩ uria umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ikiura mwena ũcio. Aikari magĩtara hathara nene kuona indo ciao nĩ ithũkangĩtio nĩ maĩ hamwe na magĩtigwo matarĩ na wĩikaro thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro ũyũ. Mvua hii ni tangu jana kama mnavyoiona. Jana tu mpaka leo watu hawana mahali pa kukaa. Mvua hii hatuathiri ya watoto waletea kichocho, bilharzia, yani hizi magonjwa watoto wanahara. Aikari aya moigĩte ona thengia wao gũkorwo mahũrĩte riboti kũrĩ thirikari gũtirĩ ũteithio monete, makiuga mũiyũro ũyũ wa maĩ waga kũrehe mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ mena gĩko. Tungependa sana serikali itupe suluhisho la kudumu. Serikali kama wangetoa drainage, tukapata drainage, na hata pia vile wangetuwekea saruji na mabomba pia yangetolewa, pia watu wangepata makazi mazuri. Asia Chingo na Albert Yaguda ni aikari a itũra rĩrĩ rĩa Ngomeni makiuga mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ gũthama mĩciĩ yao. Msaada kwa serikali ni kutupatia drainage ya kutoa hii maji kipeleka baharini, ndio pia wakazi wapate nafuu ya haya maji, lakini bila hivyo bado tuko shida kama hizi. Waheshimiwa wetu hataki kutuangalia usalama wetu wa maji. Sio maji venye yanajaa huko. Sawa. Tunaomba usaidizi kutoka kwa county ije tusaidie kwa sababu maji hapa si pekee yake, kuna mpaka huko ndani maji yamejaa, watu tunaomba usaidizi. Waheshimiwa waje waangalie kama watatutengenezea barabara, maji angaliwe mali yatapelekwa bana. Belesa Soita uria ni mutwarithia wa bodaboda kuma gicigo giki augite nduthi ni ikoretwo ikihũthĩra mbeca nyingĩ gũthondekithia kuona barabara cia mwena ũyũ nĩ thũku, makiuria thirikari cia matũra kumateithĩrĩria. Hata kuna watu wengine ukiingia kule ndani kuna wengine wamegura, wamehama makwao, na ndio hali vile mnaona, ndio hali hii. Kiingia ndani huko kwa ndani huko kote ni maji tupu, ndio hali ya juu. Sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawajui usiku watalala wapi kwa sababu yenyewe bado kutanyesha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna.